Shvngbe svng rá pvmra. Dèní nø fúng taq nøngmaq dìng bø̀ì hàngvt rì svng kadø wa dvcøplv́m svmaqcè dvtan yínge. Dèní nøngmaq fúng nø shvngbe lángì. Vrá nø cø̀mla dímshìlv́m, hàngvt dímshìlv́m gø shvngbe nø nøt vshòì we wa íshàe. Welòng svng nøngmaqí svmaqcè shvla dø yv́ng mèshìlv́m dø gvlshìlv́m dø mèpvng dvpvt gø nøngmaqí svmaqcè shvla dø kadø wàlv́m walòng svmaq shø̀n mìe. Nøngmaq nø vrá nø hàngvt rì svng computer vl kvt wa, camera rì vl kvt wa, camera gvbà rì vl kvt wa nøngmaqí gvzà shvlacè wa shvla we nø mø̀í. Werì vl nìgø wa mèsháò kí shø̀n mì fúng tiqchv̀ngcè nàdá nìgø wechv̀ng yv́ng kèní shvlaq tv̀ng dø vdè ò hàngvt rì cø̀mla rì svng kúncè zv́ng nø angpv̀npv̀ncè wa nø cv̀mré rì svng, cv̀mré rì ò cø̀mla rì svng kadø wa shøplv́m, hàngvt rì svng kadø wa shøplv́m, gvzà gø mvbe dø èdín bó rì svng gø tut nø angpv̀npv̀n tè nøngmaqí wa shvla we íe. Wedø í rì wa shvlv́m dvpvt rvt nø maqcè dvtan yínge. Vrá tiq lòng nø nøngmaq Facebook gø nøngmaqí hàngvt rì svng dvtan daqì ke, paqnì paqsúng í we gø vle, fenì feram í we vle. Yalshì nø yv̀nglv́m í daq ma, vl we íe. Wedø í lòng gø kadø í rvt í ma wa nø nøngmaqí adø dv̀ngdv̀ng kaq fúng ò lángì dá ngí koq vl nø dí mì dá ngí tvrì kvt nø yà ngò rì yv́ng nø feram kaq í yv̀m we íe. Wervt nø yà ngò tiq lòng shø̀n mì we nø nøngmaqí fúng rì dím daqì ke. Dèní rvt nø fúng wa shvngbe lángì we í rvt nø fúng rì gø kadø wa lvngshìlv́m, camera rì gø kadø wa fúng taq kèní lv́nglv́m welòng gø nøngmaqí shá rà we tiqmaq í nø cø̀mnì cø̀mzor fenì feram gvzà chvngshì dø gø dø angpv̀npv̀n lángì we vle. Vdè kvt nø yv̀ng rì gø gorìe. Mvpv̀n í we rvt nø nøngmaqí fúng welòng svng nøngmaq yv́ng vl we fúng welòng svng gø gvzà shvla dø vnvp dø kadø wa lv́nglv́m walòng nøngmaqí shá rà we íe. Feram kaq laq í wa kí feram kaq lv́ng dá ngí start record lòng wekvt wa nong ràe. Dv̀ngdv̀ng kaq laq í wa kí dv̀ngdv̀ng kaq lv́ng dá ngí start record lòng nong ràe. Wekvt ní fúng chv̀ng tvrì mvdà walòng. Tvrì bó kvt nø nà hàngvt lòng nø feram kaq í yv̀me walòng svng ó dø. Wetiq kà cè shá chv́n mì ngì. Íní nø nøngmaqí hàngvt lòng svng nøngmaqí kadø wa wàlv́m walòng svng rá yv̀nglv́m. Mvrø̀n ò we ngà ègv̀l yv̀ngà. Yalòng app nø KineMaster wa we app íe. Weyv́ng svng, weyv́ng gø plus wa lòng yv́ng svng rá góng rà daqe. Weyv́ng gø rvcv̄ng shvlv́m shø̀m lòng vle, ngà nø 16 dvgø̀ welòng shòng we feram kaq wàlv́m dvpvt rvt nø. Yayv́ng gø nø nvmbat tiq nøngmaqí wàlv́m nø weyv́ng media weyv́ng svng góng ràe. Media weyv́ng gø hàngvt vle, cø̀mla vle. Cø̀mla wàlv́m kí cø̀mla yv́ng svng dí ràe. Hàngvt rì wàlv́m íe wa kí hàngvt yv́ng svng nøngmaq nø góng rà we íe. Media yv́ng svng gùngì. Weyv́ng album wa yv́ng mèpv̀n vle. Weyv́ng dè wá mèyǿ lòng weyv́ng dí lúnshìe svng. Dèí dvcøplv́m welòng svng yv́ng koq vl dvngí lv̀ngpv̀ng yv́ng svng nøngmaqí dvjá rà we íe. Yv́ng nøngmaqí tiq lòng dvjálv́m wae. Yalòng dvjáe. Yalòng svng nøngmaqí tut nv̀mlat nø tutlv́m wae. Kadv́ngte shvla we ram karam íe wa yv̀ng dá ngí nøngmaqí vdè í shvlae wa ram. Yalòng svng tutlv́m rvt nø nø koq vl ràe. Wedø mvshǿng zv̀ngcè wa nv̀myacè í lòng kaq wa gvzv́m shvlae. Wekvt weyv́ng lvgap mò yv́ng svng dí ràe. Vlap koq yalò kí nø kalap laq wa kí kalap í lòng svng koq vl ràe. Weyv́ng vbì lòng vle, tiq lòng nø tutlv́m íe, vní dvngdø̀m mòng nø dvtbòng ngvt gø màwá laq vllv́m wa kí nø dèí welòng svng koq vl ràe. Weyv́ng lvgap mò yv́ng svng rá dì. Welòng nø dvhø̀ yv́ng tuq nò we íe, vbì jutcè ní kok vle. Welòng nø cø̀mla dèí yòng svng tvp yv́ng svng rønlv́m vdèí vnvp me wa yv́ng svng shvl, vnvp me wa zàng svng shvl nø dvtanlv́m dvpvt rvt nø í. Nv̀mlat zàng nø, nv̀mlat yv́ng nø nvmbat tiq yv́ng ni íe. Yv́ng kèní kayv́ng svng laq tuq, lv̀ngdø̀m yv́ng kayv́ng svng laq tuq wa nìgø weyv́ng svng wedø Nøngmaqí shv́l rà we íe. Akvt í lòng nø shaq we yv́ng zv́ngshì we shaq lòng shvmv́nglv́m. Weni dvcøplv́m dvpvt rvtnø gø we yv́ng shvlá nò sá táshì kí nø. Nò sá táshì mvloq kí nø mvloq wa nø we yv́ng dvcøp shvlá. Kàtì lòng ló koq a ló. Filter, filter ong svng yà. We yv́ng basic wàng, we yv́ng wà lúnshì lv́ngpv́ng rì nø nøngmaq wv̄nshì rvt. We yv́ng kapà, kadø cè gvzv́m mèyúe wa lòng. We yv́ng gvzv́m shvlae. We yv́ng nø lvwv̄n dø wàlv́m ong íe. Speed. Lvwv̄n dø gø, lvnyàn dø gø, dèí we yv́ng wà shvlae. We yv́ng nari dv̀ng wa yv́ng nø. Alòng gø cø̀mlarì bvtv́ng kaq dim ke bò kvt ní todø dvcøp shvlá yà ngì. Alòng gø gvzà chvk we tiq lòng íe. Dìá ma yvk ngá mì, towang svng tvng ngá mì. Wedø wa shvlá. Yv́ng lega rì ga shvlá. Werì lega kadø laq ngvtshì. Kadø kazà ngø ngàí vrūngò wa hí we yv́ng ngø. Gvzv́m shvlá. Click graphics. We yv́ng title text wa yv́ng svng dèga ga rvt. Title text. Tiq lòng cè nøngmaqí gae. Wekvt ni yv́ng keyboard ong yv́ng shì daqe. Machine. Machine. Anø dø gae. Kvt nø we yv́ng yà lv́ngpv́ng ong nø front color. We yv́ng nungbok yv́ng ra yv́ng shì daqe, we yv́ng dè kapà moyarì shònge. We yv́ng gvlay shvlae. Alòng nø rvwè yv́ng wa ga dø, tv́ngtv́ng gaq dø dvng wa lí dø. Alòng í wa shvta darì. Alòng nø shaqrì nvng cing we pà EQ nø. Bass booster. Kashaqrì. Udø adø dvgønglv́m dvpvt rvt nø í. Filter. Alòng nø moyarì téwa vnvp dø zaq dø wàlv́m dvpvt rvt nø í. Téwa yv́ngshì dø dø dvng wa kèní nø we ong brightness wa ong svng dvté ràe. Nòsá gáe wa kí we ong dvcv́m ràe. Vdè gvzv́m mèyú ong svng koqvl dá ngí we yv́ng ngø welòng nvng cing we yarì yv́ngshì daqe. Wervt nø werì svng neshì dø gvzv́m dvng wa í. Akvt nø yalòng nø mvkún zv́nglv́m nvng cing we í. Vrá nø vdè welvng í rímshì gø shvlae. Zv́ngò wa kèní nø we yv́ng ngø plus wa ong svng koqyvl bóke lv̀ngpv̀ng yv́ng ngø yadø ja daq we íe. Wedø tiq ram cè shøt màshvla kèní we ong svng shvnong dá ngí shøt shvlae. Wekvt tara yv̀me. Yalòng mvkún svng gø kadø wa gvzv̀mlv́m yv́ng shvla tutlv́m rì. Tutlv́m yv́ng kí we ong koqvl ràe. Wedá ngí lvgap mò svng dí ràe. Wekvt ní dèshònglap kalap íe we ong taq tut shvlae. Kashaq ong cv̀m lúnshìe, shvyúm shvlae, dvté shvlae. We yv́ng pà nø pà shaqrì svng líng shvlae we yv́ng. Ngàí nø fúng kèní computer yv́ng svng wv̀ngò rì rvt nø kashaq ong wedv́ngte kashaq ong yv́ng mvtáshì darì. Kashaq ong svng record mò wà. Alòng nø vdè rímshì dv́m íe. Rímshì wà kí start. Todø rímshì wa ma, cancel wv̀ngò wa ma, we yv́ng nø shvlae. Akvt nø we yv́ng layer rì svng yv̀nglv́m wa, layer yv́ng vbì lòng we yv́ng vle. We yv́ng nø to í yv́ng svng tv́nge. Iwe cǿmlá rì mvdv̀m laq mvzv́nglv́m mò í kà íe. Vdè video wa bórì, wedø í rvgaq ní shvlē zv́ng shvlae we ong í. We ong svng zora wvng kadø dèí wvng tree shvlae, dè gvmè yv́ng svng dè shøt lúnshìe. Welòng í snip yv́ng shøt dvng wa íe. Welòng svng kadø wa gvzv̀mlv́m rá, wedang yv́ng trin rì shvngbe yv́ng dv́m shvlae. Welòng svng gvzv̀mlv́m kí nø yv́ng koqvl ràe. Screen ong yv́ng kadv́ngte wegǿ cèní laq yv́ngshì. Wa lòng dø. Tut wa yv́ngshì. Tiqka wa laq yv́ngshì. Wedø angpv̀npv̀n wa shvlae. Fúng í we yv́ng, ní yòng í kwv̀ngshaq í yòng. Yòng trilv́m rvt íe. Shvshvl polv́m dvpvt rvt nø gø íe. Wedø wa shvlae. Gvzà nvp rì nø angmaqí gv̀msùng í wv̀nshì dvzv́r. Yv́ng gø tiq lòng vle. Yalòng nø maqcè màshvla dø í rì svng málv́m. Gvzà laq mvyv́ngshì vm dø dèí wàlv́m. Kvt nø kàru gø we yv́ng vrū. Kàru rulv́m ní yòng vle yv́ng. Tolangí tiq yv́ng shø̀n bǿshà, ayv́ng gø tiq yv́ng. Vdè cø̀mlarì mvdv̀m taq ø. Yv́ng nø yadø vrūshìlàe. Paqzí yø̀ngkoq. Yv́ng svng kang shuq nò ni. Shitshìlàe. Font gø tvleshìlàe, moya gø tvleshìlàe, yv́ng tut gø. Dèshòng nò, dvgá rì dv́ngte mvyv́ngshì. Weyv́ng svng gø ngvtshì dø, gø wáshìlàe. Lvplvp wa løí dø gø wáshìlàe. Fake wa kí nvng wàcè. Tuq rà lòng svng, shvmá ngò lòng svng wa. Weyv́ng lv̀ngpv̀ng yv́ng nø kadv́ng zikvt flicker lvplvp lvplvp vdè í bv̀nbv̀n svng zà shá dvzv́r mèyǿ we svng rì laqshá bǿò wa dèda mò lòng kapà íe wa dvtan mèyǿ ong svng nø wedvng pv̀npv̀n cè í weyv́ng dvtan ràe. Gvzà mvyv́ngshì dø gø, maqcè wa yv́ngshì dø gø, gvzà yv́ngshì dø gø wáshìlàe. Todø tvríshìlàe. Dv̀ngdv̀ng kaq tiq yv́ng yv́ng dáng mèyǿ nì yv́ng yv́ng tvríshìlàe. Paqnì paqsung wáshìlàe. Shv́lnì shv́lpò gø wá lúnshì. Yv́ng ang pv̀npv̀n tø mé wáshìlà darì kàru wùng svng nø. Darì kàru gvzv̀m lv́m wà kí nø weyv́ng enable wàng svng dè nø. Nòng rì outline kàru chv̀ng rì mèpvng laq mø kadø wa. Kapv̀n cè dvsaq lv́m. Laq saq vm. Tewa yv́ngshì vm. We wedø. Wáshìlàe background. Ang shadow. Maqcè yv́ngshì. Kàru wùng svng tewa nvp dø lv́m dvpvt rvt nø í dà rì. Yv́ngshì dø wáshì lv́m dø. Yv́ng moya rì gvlashìlàe. Weyv́ng gvzà gvzv́mshìlà we ngàí nø yv́ng gvzà yv́ng dèí wvng rvt nø làng bǿngà. Alòng gø dè dvgvp mèyǿ we we rvgaq ø. Shvngpv̀n cè dvgvp mèyǿ we cv̀mré rì nøt lúmlv́m dø cv̀mré nvng cing we bv̀n rì í kí nø weyv́ng dø. Ang vl we shvrà yv́ng gomo gø shvmoshìlàe. We ngvt tiq kí mv̀ng nø. Vmècè nø rvtø̀ lú dá ngí gvzv́m rà káì. Akaq tø̀nø wáshìlàe. Yalòng gø zà zǿmdv̀nge dèí video wa dv́r gaq. Kang kadø wà we tutup wa dvtan nvng dvpvt rvt nø gø. Ang nø lv́ngshìlà kuí. Ang nø export wà lv́m dv́ng bòkè, shvngbe dv́ng bòkè export wà lv́m. HD lúnshìe, full HD lúnshìe. Dè lúnshì lòng. Adø í daq nìgø mvrà skip wa dv̀ng í. Skip wa bókè dèí. Gvzv̀m bó lòng nø tiq yv́ng svng wa shvngbe mvzuqshìá mì. Yalòng nø dvtbong yv́ng svng tuq v̄me. Vdè dvtbong rì yv́ng svng rá lá dv̀ng í. Yayv́ng vdè dvpvt gvjú vl nø rvmnvng dvpvt gvjú daq vl. Subscribe nvng like, share gø mvdv̀mshà. Gvzà oqà íe. Shvngbe gø mòngzv̀ng lé lúnnøng. Rvmè tìmvngè lamvr cv̀mcv̀ng yv̀ngmè yø̀ngnøng gø cø̀nrv̀n yøpnvng taq wa yv̀ngè. Vkop vkang ma vl yv̀ngì mv̀ng svng kàní ladv̀ng